Devi sapere che questa zona di bosco Ficuzza è una zona molto antica, cioè ci sono alberi secolari, troppo belli, diciamo. Io qua ci venivo da bambina a guardare gli uccelli, facevo bird watching. E allora, arrivammo. Ti piace? Ma troppo bello, vero? No, veramente no, a me mi dà un po' paura, veramente. È un posto molto romantico. È bello passeggiarci. Io... Come mai sei venuto qua? Io veramente volevo... Io ti voglio troppo. Che anch'io ti voglio bene troppo. So, io non ti voglio troppo bene. Però... Sì. Qualcosa di bello, dai. C'è una sorpresa per te. Una sorpresa per me? Abbracciami. Amore, abbracciamoci. Stretto, stretto. Questo è un anello di zinco. Maria, sono emozionata, guarda che bello. Mi piace troppo, mi piace. È il simbolo del mio amore. Che sei caro. Ma ho fatto 35 rate. 35 rate, non lo vedi? Io ti voglio bene, ti amo. Devi comprarmi l'unica soluzione. Non fare i mutui per me. Mi ami? E allora io ti amo tanto. Molto. E allora? Ti amo. Ti vuoi sposare tu? Guarda, c'è un nisciuno, sì, magari. Dai, i campi. Ma guarda che tu nisciuno. Ma fino a più. I campi mi sono... Dai, ah, io sono... U stomacu, ai, u stomacu, ai, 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 mi pila l'aricchi, ai, ai, u stomacu, u stomacu, ai, u stomacu, ai, i mani, i mani, mi pila l'aricchi, ai, ai, ammazza, ammazza, ah. Minchia, troppo bello questo film. Minchia, mi sta appassionando troppo. Maria. Sì, troppo bello. Minchia, mi fa ridere. Andiamo via, dai, andiamo via a casa. Ma chi? Aspetta, fammi vedere. Io me ne vado. Aspetta, pure via. Non mi interessa. Ciao. Se vuoi mi segui. Ah, un peccato. Lo fermavo. Allora, devo dirlo, fammi passare via.